Yang Buddha si nomor 2 Tuan Sogar, Guru Manurbi, Gersang Matabu, Suang Songoni Raja Ibe Maon, Hidama Nagabe Bona Asuto Saunari si nomor 6, Paparan yang Buddha silai sabungan. Jadi asara panakoko kita pakatayono, Tuha Dolita, Manang na tuang Dolita, Pangalengge. Baik, kamu halus muna. Sini yang kalungan tubuhku. Silai sabungan. Mulai sa sinomor sada. Gabi jala horas ma. Jadi sadahata mahita. Jadi mulai ate ma. Jadi ido tutu di hadoli nami. Suang soni nang dia kidoli nami. Pangalengge. Asa ngat ados betahin nami. Ang giduli muna asa dihaduli nami madina panakoko pakatayonon ang giduli nami paparan di oputa siyan oputa sinna siyan na jongjong. Jadi ngados be rohanami haduli paumana gabi panakoko pakatayonon gabi majal horas dita nawar dongat tubuh dong parni oputa di Bataraja pahodo tutu di hamuang giduli nami manay haduto bolon pinopper ni naum di mana. Jadi dihita pinopper ni nasa na jongjong. Sada hita mengadusi atani ang gidulita naum di mana. Jadi song nido bolosan hang pinopper ni nasa na jongjong. Sada ma hita tutu dinalao mengadusi si sesukun ni raja ni dong sautata. Jadi tuang giduli nami Pangalengge asa homa ang gidolina patakoko pakatanon tu ahadolita sampai 2 Pangalengge gabi majalah horas. Jadi sonima di hamu hadolinami sampai 2 ahadoli asa homa nagabi patakoko pakatayota di lota nomor raja di partikianon ko masama to. Gabi majalah horas majalah gabi mulate madadu di Tuhan dia sodin rohata hita peparin puta si debata raja. Jadi nung ada sudu naking tahimuna ang gidulin nami peparan ni puta raja marbulang di pasat tamu pak katayono tu hami peparan ni puta raja sampai 2. Jadi sokon hami sen peparan puta raja sampai 2 alang adus doro hamun naknya senang hinami yang gidulin nami raja marbulang sokon hami peru pani nung adus tahinami siapa paring ri opunta si nomor 2 Imaraja sampai 2 asa di panakokano tu pagkatayonon asa di pasahat tami ma tu hahaduli nami paparan opunta Raja babi nangol asa dahahang ma nagabi mangulan ulut tadi gornginon mangalusi sisa-sisanya dong asa hotata nang saluna kolong ni hula-hulata asang dia motus song nilok na tu 2 sadar silopa garong ma 2 silopa pudi tung hadoli pe na makatahon salut na mahita dabotan uli song nima gabi jala horas mulai ada madi kita ke nomor 2 tubuh tabu jala uli kita ke nomor 2 tubuh dia kasa dan hata dapat kemasangan hata linda tua diomen naik sumur bitar ma aik bodan. Gabi si kacang umur mahita, paparan niya puta. Tujulan narion, jala si torok pinopar. Pagkationon, hujala ma di bagasan las niroa. Ake, raja niyo tugu, molade. Jadi soni ma raja niyo ta. Molo hami hasuto raja semamura ngarade biami. Perti kino pinasatom. Gabi majalah horas. Dihita tungas saluta estem jala batang kuis. Sada mahita. Sedang mata kita gantung majalah horas. Jadi songoni madiha menggunani hasuhutun keluarga besar Semamora hami pesian estem jala batang kuis madang masahuta nunga radi jalan nunga sadabi hami di partikianon asa unak pula mergajang-gajang waktu tak pangidon nami siya dong masahuta sirabe manisina perjulu marhata huwasi mahamuna jala utur langsung mamuse pabotohok kamu semut dia guar nyulota baru manos sahalimani roy manom muse orang niulah-hulata dohot tulakta dungi muse paturut sama pakatayo songoni masya kami rejada masahut abutima
mulai tema dia muna raja di utah sabunai namar STM namar dong sauta do STM jalan batang kuis hatanya kedua nama dokon binua isigin na binati bidang ni sopa yang pola manisa beraja dong sauta alang atakas binoto mulai tema raja di utah langsung ni mah mulai madi tu hatta langsung ni mah dia muna mata raja inata soripada marbuah-buah matutu hami dihamuna selalu nama taraja do inata soripada di namasa dihami ima keluarga besar Simamora dari tanggal 10 sia tepat main dari hari Senin nunga berat na tua-tua nami na wolong yami berat madapoton Tuhani ima opu lumongga duli jala disakap rohanaminian diamuna raja nihuta langsung ima dia mata raja do inata soripada marsugut tempat mai pada hari Kamis di Simanian patupaon adat songon apa sidung hari-harina na tua-tua namion alani perlu do pabotol nami tua muna raja itu tauta disakap nami dina paborhaton na tua-tua namion iya na tua-tua namion nunga marpahopu si anak jalan nunga marpahopu siap buru jala takas do dia muna mangraja do inang soripada na di tanggal 17 bulan 5 ngaparjolo berhat ima inaguda nami boru silitonga laus mangihuk ma na jari sineni pas mai sabulan sadari berhat mamusay na todo namion berhat madapotot tuhani jala disakap rohanami dina pasidung hari-hari nana tua-tua na holongnyo amion amang raja inang sori pada bainotama gowarna ima ulaon saun matua ima jo nami tuhamuna raja jonga sauta nami asa marsuara ma rajani uta Gabi majalah horas mulati madi hamuna bonani hasuhuton nunga takas betutu di tabotohok kamu songod dia nama sa di tonga-tonga ni keluarga muna nong marujung lulu mahape amatas mamora upulu menggadoli di hamuna bonani hasuhuton jalan nunga takas tabotohok kamu na nong marpahupu siya nanak marpahupu siya buru amatan naung bostang di tonga ni bagason jala dohonon nani nasyan perjolo siya donga sahuta esten jala batang kuis nadoho mahami marhabok ni rohadisi kompartu ulaun next sipatu porta sugut di dokop kamuna ulaun saur matua molo siak kami reja donga sahuta esten jala batang kuis nauli nadinggan mai songonima siak kami raja donga sahuta esten jala batang kuis di partikianon asa mangidopan uturium mahamuna tu horong ni hula-hula muna doho tulang nabutima mulai tema raja nyuta losong ni mah perjulma pasal kami pakai tenot muna tulang nami raja silaban bona tulang silaban bona nyari silaban hula-hula nama barang di silaban asa marsuara mah tulangi digoarni ulaon neon bere munon lai munon benot tama gorna di hari bersugut na basidung hari-harina ima ulaon saur matua partikeno pinasa mata mutulang Maula tema amang buru raja Simamora ya bitulang atau rasul di sihami ati atau tungku batu sabi zo tahina misian ona ti ya bitulang gabe jadi maula tema songani badi hita na marhamarangi paparan yu puta borsa cucu asila batang hahana be paparan si raja nabaran tardemui badi hita na marhamarangi paparan yu puta borsa cucu asila bat na adong di Tanjung Morawa kata di situ itu do nama dohing di sita noli di gihut di si langit di juju alani
hamudo na tading dapoton dito nga di dua Tanjung Morawon nang di jala batak kuiso posrohanan mula tunga dong pinuang diso jala siko do diso sirsir sian apala situ bulung-bulung hudongani hami posrohanami asa hamu hahang ginami na dong di Tanjung Morawa nalang mangalusi sukun ni amang buruta di panolobiyon yang kau daw marsudut kinasama tuhita na marang-marang di Tanjung Morawa Wadida nomor hamarang di Serta Jumrawa. Jadi mulai ada mak dihita nomor hamarang di Waparan Deputa bersaujungan. Soal si seni buah-buah ni raja yang buta mereka Singamora. Soal dia ulah ni na buta nari belum sama juga tu warna deh. Jadi kalau ada mak mulusan kami bona tulang bona niari dohot. Mana jadi? Tulang bona niari hula-hula na marang-marang ge. Mulusan kami bahasa tuluk matuk kami. Buat aku pasak matu tulang. Mulusan kami sebona tulang bona niari na marang-maranggi. Sedema tahit pak pasak mak. Iya deh. Kami memang buruk. Kami memang mulusona mamereng pulau non. Hati tak konok kudo. Terkapar dobe isi maloloko di ulaun sebulan ng sabu. Saat kami tutungan di 2 tahun, memberi kami postang naburu nami. Naung gabi buru silabat di judo nami. Ima naburu nami buru sigitoma. Habe sebulan di doa memburu ke sebulan sedari. Mula pada sebulan 2 hari manuai. Tanggal 10 itu tanggal 10 siang. Gabi tulang. Terburu hak mamuse memang tutakas masih holongan do. Nasida na parsejewi di paso-paso Tuhan tak sehidup semati mau sehidup semati di beri satu mati satu hidup binanggon tung pajonok-jonok di bolu pe utihut ay sugarira au tu sombelu do pera lujakku kilor honde permuting ni netue-tue buru api termangi luar biasa ape itu robo mo nuai mamarya raja marsugok mapasiduk kon ari-arina ima amang buru namion bere ni damangon itu dinokok kamu pa boto honong mula tu na tua dongan raja sikok nak ketuhula-hula do tulang zala di hati dakok kamu marpangiduak kamu ulau sorma tua mamarsugot ulau sipatuk gabi tulang gabi pos marahama amang buru ay sugari pe dinokok kamu asisiani molo hami siya tulang itorolohan namin do luar biasa hubereng na masong ang giyak madipudian ni amang buru namion bere ni nabangon sa ila martaba paso-paso ni Tuhan ta para sulihonon niya kabuparan na asa tutakas taridat kanunadinggan di na taulaw sa bulan nasalpo sa dori ari marsugot iba pang paduhan namin amang buru di panulupiyon ulaw sorma 2 marsugot o osmaro hamang buru si panulubi jalan si panampuri mahami yang kahataluni so di suara namin mandong Mula mah tulang open partai keno pinasaan matu raja hula-hula nami raja silitong Jadi melatih mak kita berarti terimobi kita jadi bangsa paduli akidoli pecinta sekian syarifah asa dus rohata mengurusi seni urut dan menjala orang sakit nanti mah ya muradanya menggunakan gak betul bekas itu dibawa bunga mau tanggapkan alai emang guru las dulu akunya 40 ton tidak kamu sarma 2 bulan sarma 2 ikotokku juga nasab do lekon opso kedua yang kesebetulan yan tak mengarkajangan dong beri yang kesebetulan obat ma sangat bau sekali sekeluarga mengeruh binamut obat lekon ma nah cuma tidak periban lekon di satas Jawa
baru mengimu se arung popu di batas di membilang ke aku ambak kamang buru arung namasa nelo alai sebetulnya lang makar kaya untuk dia buru angko satikos na ulo pecilong kau sebetulnya boleh batak sore makbul tak sebetulnya ala mi maksana lo berekku mawajruka ala gaya orang tidak pakar itu atta amang buru satu bau ulo tersebut dua ala aku keluarga sebetulnya ikosor do iro angko na upai itu asen beriok putas jadi betul video aka amang buru manu bidau di ban urut tebetul asa unang rodo amang buru akas tawlok be akas taul asa jama so ida data tua ya rumah itu main dapat waktu korba rumah dia wakarnya amang buru semua anak gak bisa dot akaburu kas tekas barwa ya balitak pagawi na tutak selot hari itu bunda lo tutu gabi dan tekas tu berkan yang mas poluluan sudah buat mani ambu boleh demah tulang ada evolusi yang tulang tidak saat molo bona tulang bona hari dulu kayak mana bende saat mah tu tulang nami Raja Imanullah gabe tulang mangiu Raja Isma Juta mau lihat mak di keluarga besar ni amang buru nami di naung dipasang apa muna kami sien tulang mangihut 5 juta alai buka bihok kami may amang buru nakiringan kami dua munay gabe ulau sa rumah tua dia magsugod alay adok suku-suku kusautik nakiningan nung di potorok kamu songo jujur ni amang ngulus secara singkat ni amang buru nami gabe di parmoding ni na buru nami na di bulan na sawa po takadong bobo itu kami kebe tulang mangihut kami di parmoding ni naburi apeduk senerion di parmoding ni amang burun gede sahat bobo itu kami manang nanalupa do hamu ada evolusi itu lah mau lihat ya tes 1 2 langsung mah tu lahula nama Maranggi Rajai Kuta Barat gabe langsung mah ula-ula nama Maranggi Rajai Sioping gabe langsung mah ula-ula nama Maranggi Rajai Pasaribu gabe maka tulang Sigalingging gabe sama tulah-ula na poso Raja Isnaga Marsara mat tulang gabe jalora mula tema dia muna karaja ni ula-ula nami di panelupyo muna di guar ni ulaon ima ulaon sarum matua di hata ni ula-ula nami Raja Silutonga Raja ni ula-ula di hami Parboro muna marga si Mamora na biasa na ulaw kami molo nga marpahopu siya anak marpahopu siya boro guarong may saurong matua imajo buwa namin ito muna ulaw na namin alatong do ditulupya mo laso lima tulaulay tulang namin mangihut Rajai Majuta dan nalupa kami tulang di paboran ini muda dami molo tumpe dan saat tutulangi ala takas do pakinalok kami molo mergasi Mamora na burjudo anggo tulang Raja Majuta molo tunggal sila pehannya katulang ilalon nyari paboran ini muda dami ba barbabai no matulang ade gawe mau lihat jadi song lima Raja Niuta ngaji panulubi biar kau ulat tak dia mau lebih guar di ulat tak ima ulau taruh matua gabi majal horas nungatung uli betutu terlumu bima di panuturion ni horong ni hulat kadohot tulakta sanare dihamuna bonan hasuhuton keluarga besar Semamora paturut mamang utur jozorma kata hokamuna ulau tersebut mulai siap permopor saat nama larung nomor asa sehali manuturian non orang ni hulat kadohot tulakta botima
Boleh tema dia mau raja duta. Mai mana ini maju kamu tu pangulan Huria ngarona sida tawa pasatu na sida. Dang rodo na sida. Gabe. Mulai tema tuturi tu hatta. Mulai tema dihita selalu na ngarobe. Gabe. Oh gabe, ngarobe hapi na sida. Dia muna pangulan Huria nami haga BP Jaiton. Ngara dia mo ama pangulan Huria nami. Marsara mamu. Dulu Jaiton. Mulai tema disuruh nami margas mamora dan kami Huria haga bedul Jaiton lunggara dewi kami amang ulau tempat sugut jalan kau pabigi-bigi nak nin norma pabodo kamu asa ubigi kami use asa bui kami masih bawaan akka kami lungan perkalalu Gabe mah. sibuk kami Boleh tema. Jadi song lima pasatu Raja Huta. Dia muna amat raja inata pada terlumobi dia muna raja di doa sautanami. Jadi jalan horas. Disakap ulau naneng patu pota. Ima ulau sarmatua dari Marsogut. Ima Kamis tanggal 22 Juni tahun 2027. Patu pota ma ulau mopo. Tepat mai jam sia 30. Jala perjolo mau gerok kami dia muna pangulan Huria kami. Ima HGBP dulu Jaiton. Kami mabuka ulau mopo. Laos mangiu ma. Tutulang nami Raja Islaban. Bogor kami majar orang tulang. Laos sonima di ula-ula nami Raja Silitonga. Laos songonido dia muna Raja Jonga Sawita asarap pita. Manjalo dia roni tulang do hula-hula di napasaton ulaun adat bompo di tulang nami Selaban do hula-hula nami Raja Silitonga. Jadi bajo naparjolo naboy tarpasat kami buhara jani uta terus mau pada kami pakadeonon Tahu cuma benar dulu. gabe langsung lima di sakaproh nami dung sipul ma ulau mopo patu paun nabi ma songon acara keluarga dung sipul acara keluarga maralamat do ala ulau sarum matua do na tua-tua na walong yamion alai Raja Niuta nang songoni dia muna amanta raja inapta soripada mulut tumpe dibagas na tua-tua na walong yamion na maralama may Raja Niuta mamereng tempat di mabagas na parjung jodoh parduta di bagasan Tikion dung sipul ulaun na maralaman jauh nami marhatawasi mahami uhud ma ujauh kami songon jujur ngulu ni na tua-tua namyo dung sipul hujahami jujur ngulu manang magfatawasi hami kalau samu maju hami akan namar longat tubuh pemparan nami si Mamora di Bataraja na adong di Tanjung Merawado na sa Medan Talubung Pakam saluhut na matayete desa nawalu asa jolo ubuat kami majo tuani godang nami dung sepuli Raja Niuta goraon nami ma diharoroni tulang nami laos mangyuk ma tulahula laos soni ma bona tulang bona nari sahat ma tula hula na poso bisa keprohan nami di nomor si pangano kita patu portomon tepat jam 13 manang jam 1 siang dung sipul hitam marsi panganon pasaton nami matu pangulan Huria so napasahat patu pahon imatan yang sipul mangan
molotung pedang tergora dari pihak kadiaroni nama kolongan terlubobi di ula-ula nami tayu teman non dong sipol kami akan mengido pangurupion sian nama kaholongi kami saluhutna jala di sakaprohan nami do iya na tua-tua na wawlong mion suatu natama ima tong di perbandad di labung ni inan udah nami na parjulo tong dope di utawan suatu nata ima udah na wawlong mion alani dia muna tulang nami do tula-ula nami dan mangurui sangat muna tulang akarajan ula-ula molotumpe di alaman boy terpatah kami tuhan muna tulang nami do tula-ula nami so piso nagajak mang nasobanihum nami berdepuk kamuna tulang nami do ula-ula nami kami siapar boromuna lasma rohani tulang toka dan namangurui sangat muna laus songonima akar tulang asal usipuli asal saya di maniroye dia muna akar ula-ula nami do raja indonga sauta iya si patu pauta di hari bersogut di napasidung ari-arina na tua-tua nawa olang mion buat tetama si gagat duhut los sonima dia muna hula-hula nami tong ma jaka perjabaran songon biasa ima tulang tebuk ma di tulang nami rajai laban tulang bona ma di rajai silitonga di bona tulang nami bona di hari nami pasaton nami ma seba dagok langsung ini ma diaka tulang robot tulang mengihut nang hula-hula na marangki langsung ini hula-hula na posao pasaton nami ma tong seba dia amuna aka raja ni hula-hula laus dihita ka namar dongat tubuh di pomparan ni puta la sinajong-jong nga pangalengke pasaton tama dinasida ima pangalapa langsung ini mah di paparan ni puta raja bebek nang sapi tua pasahatem mah panaboli tanggalan rukun sada pasahatem mai tu baru suhut tanggalan rukun dua pasahatem mai tu ibotoni udah namion tanggalan rukun tolu pasahatem mai tu sude cimamora baru ni cimamora debata raja molo akal punguan nang songoni tu si matuani buru nami ada pa pasator nami tu nasida jabar nagokma don nami warna lepot semarwa muna aka mangboru si matuani buru nang songoni aka punguan molo tu songoni pe lasma rohamuna alai merpangedona tu hamuna buruku nida pasahat to kita tulu tobuk nang tulapona sotung pada jopu baik kamu pisau naik asal dia langsung ada katulangon dok karajen ulau-ulau nang soni maksud dia kaulau-ulat ta waktu aka dia muna aka boruku soni majo naboy tapat tutur kami tuan tama nama dongan ita saluna pinasama turajauta gabi majalah horas mau lihat yang di hambunan yang sultan margas mamora molo kami sedang sahuta nunga tunggu corobe hulala kami di baturan kamu udah tersebut mulai sapar mopo sahatu perjabaran sahatu parsahat di perjabaran nunga tunggu coro molo sian kami dunga sahuta gabi jalah horas madihan botima di partikianon asa pangiduhamu majolo panuturion sian hula-hula tadoh tulakta telatar lumobi nakit perjolo pasahat tau majolo tu pengulan huria ala nasida sogop buka doh tangian di parmopon botima gabe jadi soni mah dia muna pangulan huria HKBP dulu Jaitun Marsara Mama mulai mah disebut nami marga Simamora
Tulan marsugut di acara mopo Radema Pangulani Huria pukul sia 30 doh. Sia 30 mang. Sia 30. Radema Pangulani Huria dohot di pukul sadan ya mang ade. Iya, tangnya Radema, Sipulmangan. Sipulmangan Radema Pangulani Huria di Podi Mahami. Jadi ada orang suatu ulah Raja di Uta tahu deh tadi nang pesorong lebih udah kotir Raja di Uta ini Wasron itu Raja di Uta tulan dohot upasut pasal tenang mah Raja di Uta Gak bisa ras, nau dia dia menghasudon. jalan di Sakapro Pangulan Uria nami jam 4 sore mana pukul 16 wih pasal tenang mah tua muna Pangulan Uria nami gabe jalan jadi nggak bawa tangga boy Takut cuma tuh ulah tak. Lasoni mak katulang na burju Raja Silaban tulaku anggo hami Raja Simamora ngau pakilolokan itu so dia kaburju ni tulangi mang nahau pangido hami mang naula di dia bi saya terhatok dok katulang omban dulu bi ope parsuara mamu tulang Gimana Abang Buru? Atos lipa buah humabek kamu. Biharoro nami juga nami matulang nami perjuluk mengi ulah-ulah nami. Kok manusia rugi tulang bona nyari ulah-ulah nama orang satu ulah-ulah na poso. Si bodoh nami tu pabuah mak. terlangsung matulang tulang Raja Silaban nang songoni hula-hula nami Raja Silitonga di napasahatok kamu yung stipul ada mopo nakaningan mulo di para masuk muna Roman non gora-gora nanya kecelak Gabi mah. ala itu lang takas dia di boto tulang mulo cek kamu tulang Raja Silaban nang songoni di ula-ula nami Silitonga langsung paro nami dan batasan nami di napasaton akau urus panggabi amuna asan dia tuh hamet kabere munon ka permunon dapotan uli dapotan gabi tujuan narion alai molos siap bona tulang bona niari hula-hula na maramarangi tulang lorobot tulang mangiu lasoni hula-hula na foto akar raja ni hula-hula molo tumpe tulu lebar di pasar tamu alai anggota yang munai anggiak mamar tenangnya mata di bata sa may jalon nami yang nama urus sangat muna jabuna tulang satu laulana poso tulul leperma akar raja nami nabutar jalo kami cek kamu nak akau hula-hula nami sudah buat di matulang Imate asongon na sirsirnya salu na barko tumang nasalamat bigyaw na kinon tong mana naduba na madohi na kumuse ba ma Aji pakai dupa sampai posok. Ayo dok, abang buru kote si gagak du. Jadi kau tanduk tu lah. Si kau tanduk teh. Gabi mak. Jadi marsugut didok amunak kinon hasuhuton nami paparan yopi Raja Simamora. Pukul sia 70 jolo dibuhai Pangulani Huria. Jo muna mahami pasahatun ada parbereonia teh. Ima siatulah. gabi Dungi Dusampu hamono muse membuat toni gudang marhuwa si mahamu betul marhuwa si betai jolo marhuwa si membuat toni gudang jono muna mahami aroro nami gabi tulang parjudo ma tulang silaban hidup kamu nak kau yang sah munai yang dak kebatu guru-guru si bora dan ajar peparan ida tu guruan nama lomar roha itu lah tu ambil tu semua dia peparan ni ima abang buru naga doa kasih opar pos maroha mau buru tarik isi dua nabi marsugut bah unai maroha las marohamu gabi tulang sok dia putar patu pahami ale mau urang sikok di rohamu kusip pamu hamil teh bos tulang tulang terguji popet tulang jadi taringok di ima dapat jagarhon akadongan nanda tua-tua pasinum ari-arina ima mangburu tapos tang na dito nga di batas hidup kamu membuat korbo si gagak duhut si tikotan jala tuhami persugut
ima sudah tubuh atau homi ala sama-sama perupang tu itu sudah tubuh matu hami kalau mak perbudi jalon nami sian pinubus ni damangon nato homi ala si gagak tu si tikut aduk tu warna satu lupa bang buru pangai ni atu Gabi tulang, gabi. langsung cipe sih dah waduh tu soalnya kata orang buru ni iba kayaknya gue kok hatak ku senak kinon tang baranya medui ada siapa lah nung itu abang buru nak kinon si gagak tu si tikut aduk angin dah honok ku do satu lupa pangai me Gabi tulang. nabangi huk muse hidup kamu nak kinon kaos di haroro munema pasahaton nami subanyuhum nami marhitihon piso nagajang tu hamu tulang nami raja sila banin nahamu Gabi tulang. ibadah ang hidup rohanami hen yan tu sikok masih perbedan asa tu takas tu hami martangi yang ditongan di bagas songo padoknya para siduli nami nekor raja silitonga sampai songo nagu ke hubereng buti na dua-dua itu tutulah songo takas tu martangi kami yang ditongan di bagas padanya aku nak kemumparan emang buru na rohanami ala emang buru nato homi paduhami dina somangurui jagar na mga somangurui sangat dang na manguna hojais sumpado hamuham tuhami tulang muna tongma panay marohanami taringot bisi Gabi tulang. mas marohanami mang buru alihedo pangiruan namin na kinon ikut takas jalasakannya ditungan di baga sutangnya kok kami kepuparan ni amang burun narohanami ade imak dos ni roha si benda saut dungi namangi huk musim amang burung Gabi tulang, gabi. alam memang hidup sedero rison peparan upi por sa junjungan sila man katulangmo hidup na kinopona tulang bona nyari hula-hula na marhamarangi di padohami di pangiduami amang burung tulung-pulung mapasahadon ni mulai siya bona tulang saat hula-hula na poso siya kami bona tulang bona nyari hula-hula na marhamarangi pos marohama amang burung Gabi tulang. halana nga hudok nagkod di Zulu molo hurang sikop, hurang sisir usipok kami Gabi tulang. usip kami so itong gabi rampas di bagasan rohamang mamburuan Olah tulang, olah tulang. itu dah jadi pos marhamang buru tong dong udah molo tong udah song na mangusa boto ikut do honok ko pos maroham dia ka mana bori na uli mana bori na denggan pasahaton nabe dong buru di ulaw marsugok di ulaw saur matua Gabi tulang. las marohan nabe di si gabi majalah horos malihat mah Berarti mah tulang raja silaban songon hatak kuna perjuli itu jarang doa katulah ko mga dun. Terdolok pun doon nah aku jangan pay pinasama tula-hula raja Islitong. Jadi berarti mah amang guru songgonya songona tadi ada di silaban ada di silaban takas tu hanya hamu di julu hai nah ya ini hanya di julu senari hanya di pudi tonggo sonai dok ni ada di berpenghidup kita dulu dari pembuat sebuah orang amang guru Gabi tulang. nauli do janadingkan itu satu sampai alim berpenghidup na son amang guru naruh isi ala gabi hari ulang-ulang di midanon asing ko be tercupurau nauro so di amang guru nagubuin na kubagin yan judi masuk nagosagir sdi so na ngai pa dulu amang guru na nagpatat punyan Oh, seram tulang. Perubah sini Pos seram tulangnya. asa boy marlas gawa ka Gabi tulang. kuda Gabi. do bor kuda jauh Allah, begiamu ke buruku. ala trok ban sugut Gabi tulang. namang yung museum buru puro na masa ni mang tihani termasuk mado adu sidaban diwari ni skop puluhan sebetulnya kemudian disini pengobatan su ngasa jusu bentuk sikap barak batulang do pariban ayala soto sudi sota kapariban ni opus longga na tan cukup dana mengguru ada yang kusina pengobat tu fenomena nian diami sidapat do cikawa terima pengidokku ang guru melatih Walau si penona ke tulang pinasama. Bona tulang bona nyari ulah-ulah nama ranggi silaban ima teh tulang. Sahama
Tu tulang robot Raja Imanullah. Tu tulang mangyot Raja Isimajuta. Pasahap tu tulang. Mau dati madi hamu namang buru na marga si Mamora. Ngatung jojor benak kini nga tibek kamu namang buru disudi hatorangan ni ulaw sormo tua di marsugut. Ala kebetulan memang kedua kudo Raja Marhaton noaeng. Mantap jalan gawe jalan horas. Bolate. Gawe. Pinasama. Tu hula-hula na maramaragi. Raja Yuta Barat. Gawe. Bolate. Langsung ni mah. Hula-hula na maramaragi. Raja Shopping. Gawe. Pertikeno pinasama. Hula-hula na maragi. Raja Pasaribu. Langsung ni mah. Hula-hula Raja Galingging. Mading gambe yang buru gabi jalan horas mah. Gabi. Hula-hula na posa Raja Sinaga. Amang tederek kamu jo ke hula-hula tebuju-buju sudi. Teritulubi. Sudi ade. Jadi sone mah Raja Nuta. Nggak ditulubi na sida be sudi akapang iduatang. Dia ka hula-hula sudi manulubi. Di akapan ulau dari Marsogot. Ala itu takas do dipangido hula-hula sudi tonga. Nang tulah sudi ka hula-hula teh. Dihamuna buru nami. Udok salinai unang patajopu pisomuna di madahono kutamuna ngawa tahu betulah bos marwamuna tulang naris manona kasudia kauduramuna gabe bila sama seperti kita tulang kota mulai tema diamuna raja ni hula-hula nami Raja Silitonga raja ni hula-hula dia lain nak sikop gitu nggak berat nang udah nami nggak berat begitu bapak namion nang dalam menasuya pangopan alai buah ma benor raja ulah dan bukan nano terlimurukin nasidau dia nama sati hamyak kaperburu muna songoni dunia biasa nabu terpadalah kami halasot hula-hulai mei semua dia ulut tanah patu-patu Marsogot tidak boleh raja ni ulah-ulah mulai tema raja ni ulah tahu dia tema Jadi molosian hami dong sahuta nung ngaherasikok birala hami di hampunan ni hasuhuto alai kebetulan huberen nung ngasunak ka pemulan ni huria wa aman ulang ni mah di iya apalah romak pendeta pasahat tau majulah kundingkan soni masa kami dong sahuta jadi dihamuna pangulan ni nami aga BP dulu jaitun kupay mami dulu na namang sampai tong Asia alai raja di huta ruas muna dorar sida toy mak anda peta pasahat dong ro pangulan ni huriai tak dar homuseng songon dia sakapta jalan murakin na mga lusi dia muna mang pangulan ni Huria nami hagabi dulu jaito patu-patu maulom mopo pangulan ni Huria hagabi jaito pada membuka jam siat 30 simpul kita marsi panganon tasak kabi tepat Mei jam 13 WIB mana jada siang ditutup pangulan ni Huria mah di matan yang sipumangan langsung ni mah disakap roh kami pasahato menutup pangulan ni Huria tepat Mei jam 4 dusipul adat siapa takota dia muna pangulan ni Huria nami asa marsara mamu pangulan ni Huria nami jadi mulai tema di hasuhuton nami muluhani siya pangulan ni Huria tunga siya manugot tunga 10 lawan parmopoon ba raden mahami disi Jung menuduh acara Parsipangano pe jam sada Raden Mahami gabi saat pangaluan ni Huria jam 4 Butari Raden Mahami so acara kami pangaluan Huria molate mah molate gabi mau lihat mah dia mau mengpuru nami keluarga besar si Mamora adong nakingan hatani abang koso tinggal sautan bayi gabi adong na tinggal airak kuboto naking manangaw do na urang tangi alarong nakik sibuk jadi nabarjulo marsugot di ulaw talao mopo wah isi do
gorau muna nadohot ulaw mopo asa takas amang buru makatahon imaju perjulu napaduahon ulos yan hami silitonga dilokona bakona kiksak pulo lepar ma marsugup pasahaton nami tuhamu alay mulo tuppe adong nahurang radi mahami songoni mahata siya kami si panulu binauli mahami gabi jala horas Mulai tema diulah-ulah nami Raja Silitonga. Diulah mopo dum dibuka pengaluan Uria. Baru gorau nami ma tulang nami silaban nang songoni ma ulah-ulah Silitonga rak mengadopi mahami do raja di donga sautanami. Rade mama ulah-ulah diulah mopo natapatupa jam sedia 30. Molo ulus panggabe so najokoni rajai rajani ula-ula dan pola batasan nami rajani hula-hula molo hurang penotru bitami perajani ul sahu kita sama-sama Tanjung Merawa ade rajani ula-ula gabi jala horas sudah putih mulai deh rajani tak jadi songoni mas kita donga sahuta molo tungarong dope asa diingkat tatiroi tatuturi songoni ma dihita namar donga sahuta esken tetangga asa tuturi hamuna udah to gabi majalah horas songon nak sikot dulu lahani di hamunan ni hasuhuton ai buat itu si batuan ibu rumuna nga pasatang berkedengan kebetulan agak sekolah berjuda kami nomor burung mulanya memang oke dia muna si batuan ibu rajai nenggolan tapu bolon Bosro hamuna, adong gopang gorau baru nami jamuna, dung stipul akau ula nami gorami. Ate amang buru, dulu 1000. Ate amang buru, puri berjuda kamang buru ko no, dama terus kamu. Gabi majalah horas, sok somonima baru tahe di hamuran ya suhutun, akan nama kubas itu hari sugut. Oh, gabe. Jadi somonima raja ni utang, katana, tongdo. Raja ni utai nama kubasi molo tumpe tapatupa cipatuota cipanganota imas dan katri alai yang guna batu cipanganoni penuh upasa kami ma tuhamuna raja ni donga sauta dina pada ratus cipanganot gabi majalah horas jadi nung ngatakas tabigi dihita donga sahuta secara khusus main STM jalabatan kuis asar dia mahita saluhut sugut mulai sian namopo asara mahita rabdot hasuhuton lau mengadopi horong ni hula-hula ta secara khusus mai tulang ta silaban dohot hula-hula Silitonga asarap kita mengadopi dohot hasuhuton sekaligus ma untuk pelayanan di jam 13 WIB menang jam sadai asarap kita makobasi alai sok somoni ma dia punah hasuhuton tinggama dohot akabur munate asarap sikop saluhuna gabe jadi huhijalal hame ngasikop bedi hamunan hasuhuton buat kapan merupion nama rate gabe raja ni utah oh kita terus cuma jadi boha perjulu menjosak kami hati raja ni utah gabe cara horas gabe hatau boh apa imas lo gabe dari majalah horas jadi molosan kami punguan si mamora de Bataraja hala parsido do damang nong merujung ulon nong songoni be lain nami senenggulan dohot ang iburu nami kuman silongga di marsu kuman di pasat kami songon anggaran dasar anggaran rumah tangga nong di paradiali mulai mak Sony mak bolo tong arang depe ka pangarupion siap punguan na diutun ni udah namion na dua namion asa marsara mana sida oh udah mulai deh mah jangan kami punguan si Raja Silitonga dong ke Jumrawa ada parsido do amang buru namion di tengah-tengah ni punguan si Raja Silitonga ke Jumrawa les mersuku mau pasatan yang garat dasar do anggar rumah tangga ni punguan biar mersuku putih mah bola teh dia mau na hula-hula nami molo tong arang depe ka punguan na di huton ni anak mang naparuman nami asa marsara gabe jadi STM kita sama tuamuna STM Jalan Batang Kuis
Jadi mau lihat teman siang kami Dongas Sakuta Stengal Batang Kuis anggaran dasar anggaran rumah tangga Allah subuh na pasahatan nami di ulau nih. Semua masih kami Stengal Batang Kuis. Malaki dia muna. Buah siya kamu na huria hagapi dulu Jayton. Adong do suara siya kamu amang. Molo siang huria hakal bido jetun adong do sipatupon nami songon dia koni sosial robe buah nami tu hasuhuton anggota riko tu haroro nami tu bagas nasi dalam pasaton sido bote masian huria Gabi emang. Jadi kapang rupiah naso nasi kop dia muna kajen utanami. Tu dia mai tamu se. Tu pangapuan na mara dihamburan na suso. Adong naso mangapu atau wala johata tulahula. Gabi jala horas. Dia muna tulang nami hula-hula nami. Saluhuna hula-hula nami saluhuna satu hula-hula na poso multung adong dupe kerajaan hula-hula ada orang sedih Papua dong tahu tak asam bersuara mak kerajaan hula-hula ngasih kober katlang gabi mulate pinasak matang. Jadi mau lihat mak tepat sahat to makta nomor 2 di Bata di sudai Pangaramojon na dihita ulau ta nomor dia Raja Bornginom merdala do dengkat secara khusus mai dihasere pun yak kahula-hula ta doh tulakta doh dia ka emat taraja nak tasuribada berdalan ulur dia jauh doh dinggang jala tuk simpel sudenai alam hulung itu hatta do songoni ma dihamu bonani hasuhuton tahamu lateo mata-mata nomor 2 di Bata di sude holong na doh Pangaramationna di nomor dia raja ita Bornginom cuaca sangat mendukung doh diharoroni hula-hula ta doh tulakta saluhna doh di panirona tung uli saluhna alana pula gacang bedohon nami doh nama songon hatan no kedua nak 10 itu maju mari 10 lalu hata nauli hata panggabean hata kapan iroyon na pinasah ni hula-hula ta doh akatulakta doh amat tarajanya tatsuribada apu hama mai hot martungani jauh botima Itu jadi soni mah gamang apu nama ita asal jonjok kita akan nomor 21 iya ya do baru nami jadi saat sosokan hata pangapuan perjuluma berutah baru non homasa kita orang tolak tema langsung mah sada jadi itu baru nami mah jadi alai ada orang soi alarong do songon idahan padungoi di Patupa sotung bertermula kita kerajaan nami amat raja natun soribada ala donggo di Patupa songon ida padungoi sinebodi jadi dihamu akadong aku boru wah syarihat amida nah jadi dihamu damang do dainang perjulu mau pasat kami hata moda ti gudang ma dihamu amang dohot tamu inang song lima raja ni dongas sahuta nami raja ni ale-ale nami tang lumuwi ma raja ni hula-hulai siya bijang satoro sa ito bijang Asibisyon imanong Maria Raja hita taringot di parmoting ni ama na sa holong yon nung nga mo uli jala ding gabi tahatay dinalaw pertua ni ama namyon saya tidak tuhat tama hari na uli hari na denggan tuari marsogo dari holak kata mulia tiro dohon nami tuhamu amang dohot kamu ilang saya tidak tuhat tama dihamu ay pasod doho gajar ni umur 7 ano so lima si dohonon namin siyan boro ni hasuhuton kutima gabi jala horas Jadi mulai ate ma dituhata amat karaja nang inakta soripada terluobi ma kiraja do sauta do hula-hulahan nami salutna mulai ate ma kupasat kami sabonan suhutan tuhamuna salutna mat karaja nang inakta soripada igokod do jauh-jauh nami dinarohamu dia palatongan di Bornginon dinamardia raja hita hima dinong perjolo marujung ngolu songon bapa nami o pulumong gadoli nong bostang ditongani bagas nami amang raja inang sori pada daftar balos kami salutna haradion ni rohamuna
dile kamu tikina argai dina rohamu madohoti dia raja di bagasan Bornginon asirohan itu hatta saya dile marina tiur marsogot dilihat arina labbok dina laho mangula adat siabata hotai hita asa donon nami ma di hata pangapuyon asa turtumen na dur tio-tio na lote hata na uli hata pasugabe naong pinasahat mo namang rajain ng sorry pada ng hula-hula nami sayunang muga sayunang mose matutu asa horbos ti kotadu masisabang na walu di hutaro tong manggaga ibalian marangalungalu hata na uli hata pasugabe paniroyon muna sa lut namang rajain at tasori pada apon nami matong hot martongan ni jawi matutu sahat solo saat tubot yan manopi di tigaras inamar pugoy tadi bagasa sa Bornginon namar dia raja asirohan itu hatta leling matok kita mangulu saat mahita to panggabian jala saat mahita to parhorasan gabi majala horas di lego barakai semamu leh kamu mau ngetang yang mah